Uwaga, światła, kamera. Dziś bez las, czyli Wsrudeus. Niklaus, Haga, demo udostępnione na tragach PAX. Tu jest kamera pad od Xboxa One. Podejście oczywiście pierwsze, jak zawsze. Gramy. Nie wiem czego się spodziewać. Nikt nie wie. Nie mów do mnie po polsku, jak słucham po angielsku. I suddenly realized that this was really happening. He'd been taken from me. I was his mother. I was supposed to protect him. To ona jest matką? No i to He jest... trusted me and I let him down, as I had so many times before. I promised myself I would find him and bring him back. O. I just hoped that was a promise I could keep. Super. Także wiemy tyle, że jesteśmy kobietą, matką, jesteśmy w Norwegii. Tutaj będą takie motywy wikingowych demonów. No ale czemu spoilerujesz? Ja nie wiedziałam. To już wiesz. I się biega, tutaj się biega, tutaj się kuca. Gra działa na silniku Unity, wygląda fajnie, działa słabo. Norma. No i tyle, no. Zobaczymy. Nie wiem co się po tym spodziewać w ogóle. Ani trochę. Wygląda trochę jak Dead by Daylight, trochę jak Slender. Ale ktoś na czacie dobrze napisał, że głos jak młoda Lady Stark. Tak. O, nie wiem kto to, także spoko. No, ale ładnie, nie, na razie mi się podoba. Czy no szału nie ma. Szału Ale nie ma, brzydkie ale, nie jest. ale jest dość estetycznie. No. Czy będą trolle? No nie wiadomo, no. O, patrzcie. Myrkstadt, to jest po niemiecku coś. Aha, myślałem, że to coś tu się działa z tym. Tak jak w Wiedźminie się tego... Moc, kamień moczu. Jak tam woda w ogóle się burzy. No, tu jakieś... No Norwegia jak Norwegia. Jest tam na te polarne coś na niebie. W Norwegii dużo troli będzie. Obejrzymy. To nie po niemiecku, tylko pismo runowe. Dobra, dobra. Wiecie, że... Wiecie jak jest. Tylko ja bym jeszcze chciał wiedzieć, jak się tej latarki używa, co ja w ręce trzymie. A zobacz w ustawieniach i w control. A nie, control, zobacz. Run, Flashlight. Co? Klika się to? Nie wierzę. Jakie to jest... A nie. Ma to sens. Ej, ale wiecie, jak ta gra jest źle zoptymalizowana, jak się oświeca latarkę, to działa płynniej jak bez. Ciekawe. Ale dobrze jest oświetlenie zrobione. No... No, jak cienie No. rzucają obiekty dynamiczne i w ogóle... O, patrz nawet. Jakoś No tak trochę nie tego. No ale są No w ogóle. to się Dobra. liczy. Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie na czacie. Witam Sychlatora, witam moi drodzy, zapraszam donaty, suby jak najbardziej. Kto na YouTubie, to można łapką w górę, prawda, tam aprobatę, czy też wejść na streama, tam zdonatować, subka zostawić, no wiecie. Mi się Dobra. tak schylę, to wygląda jakby robiła kółko. Nie mogę się przyzwyczaić, bo na lewym przeważnie się w grach biega, a tu na lewym się kuca i kupę robi tak. Że na tym się biega? Nie, tutaj jest printy, jestem przyzwyczajony. Aha. A tu Hello? jest... Tylko teraz ona ja mówi mówię. hello. To jest, widzicie, wioska jakaś. Jak oglądaliście Wikingów, to pewnie klimaty takie będą znane. I może tu Place mnie... looks abandoned. Bystra jest. Nie ma To jest tam abandonet. Ej, ale jak się tak bliżej da kamerę, to jest taki efekt głębi, bardzo mi się to podoba. Co? Ale nie rozumiem, jak to... A weź przestań. Oddal. I na czym ta głębia polega? No jest rozmazana tutaj postać. A, ale tylko postać. Wikingowie nie nosili kasków z rogami, tak, to wiemy wszyscy. Znaczy ja to wiem. Ej, słyszysz? Takie było... Jak wczoraj, moi drodzy, taka historia. O, Byliśmy wczoraj w Radzionkowie. Radzionków. Jak ktoś kojarzy motywy, to wie gdzie są sady w Radzionkowie. Były sady już wycięte, teraz są takie dupne pola. Rzepak rośnie
a to drzwi skrzypiały, Ja myślę, że rzepak to owiec, ale... pozasychany i kurde, podchodzimy do pola i coś buszuje, nie? Słychać tam, że coś buszuje w polu, no Nie jestem Agata. i Aga włazi i chciała, żeby zdjęcie jej zrobić takie w polu. No. I nagle wydupiło i mówi, tam coś się rusza, nie? No i się ruszało faktycznie. I potem wiecie, stoimy, a tam coś dalej buszuje i słychać takie No. i kurde, i żeśmy poszli na grilla, nie? Bo żeśmy się bali. Obstawiam, mam dwie teorie. Chupacabra albo człowiek małpa. Chociaż człowiek małpa, jak podaje podanie robił tak, urk ark, o tak. Dzik zbożowy. Znaczy, bo jak potem stanęłam troszeczkę wyżej na takiej górce, to dalej nic nie było widać, a myślę, że dzika to bym zauważyła, no. Miałam soczewki, to nie byłam ślepa, a to nie był bąkol, bo przyszedł z drugiej strony potem. Ale powiem wam, jaja były. Mógłby człowiek mapa w skrzynce z bezpiecznikami. Na szczęście nie mam w domu, tylko na parterze jest. To nas nie dosięgnie. I to wygląda trochę jak Skellige. Tak. No, to się zgadza. Mi wypada sławka tradycyjnie. Może lis. No też to mógł być lis. Ale takie- żeby lis robił tak. taki swetny. Ja jednak obstawiam człowieka małpę. No, albo chupacabra, no. Kurde, powiem wam, gra mi się na razie podoba. Nie straszy. No tak tylko kamera trochę czasem zdupiona. Za jasno jest po prostu, no ale wejdź do tego Bo tu jest domu. pewnie... Nie idzie wejść, są drzwi zamknięte. Nie, są otwarte. Aha. O, Patrzcie, jest X. Torstein. a weź The X old jeszcze raz. A, O, dziwne słowa są strasznie. to jest zapisane jak jakieś kurde... To jest stylizowany angielski język na jakieś staronordyckie teksty i to A mnie to nie jak wygląda taki dobrze. translator i żeby co mądrzejsze słowa zamieniać. Torstein. A Torstein był w Wikingach serialu, jak ktoś oglądał. Który to był? Nie pamiętam, ale był taki. Aha. Ale jest hełm wikingowy ten prawdziwy, bez rogów. Także jest zachowane... Jest realizm. Faktycznie, mi się w ogóle wydaje, że się jaśniej zrobiło jeszcze. Nie wiem. My przyszli stamtąd, nie? Ale kobieta ma twarz norweską. Biał. O, słyszysz? No, ja o tym wcześniej To mówiłam. jest ten z Radzionkowa. Mhm. Zaro wydupi coś. I będziemy tak szli. Urk, Oj no, ark. nie rób tego, idź tam. Jestem ciekawa, o co chodzi. Człowiek małpa nadchodzi. Słyszysz? Nie. Gdzie było? Znaczy takie jako Ej, kamień. jak te drzwi się otwiera? O, X. Się Okej, one są zawarte. Znaczy tak głupio, że ona w ogóle nie reaguje na to, co się dzieje dookoła niej. A to jest gospoda jakaś. Wygląda jak statek. A może to... Nie no. Chyba, że na opak. Kurde, sterowanie jest trochę głupie, tak... Nie umia. Hello? Nie było. Jeszcze się nie Someone there? wystraszyłem. Kurde, babo, kto by tu miał być niby? Oprócz człowieka małpy oczywiście. Najgorszego zbrodniarza. Cześć Daria, to jest byłem przez Torstein. No ja był, no to takie imię norweskie, znaczy skandynawskie w ogóle. Pewnie. Wikingowe.
Patrzcie, z rogów te świeczniki. Lel. Wiecie, jakby co to jest wczesna wersja, demo i tak dalej, nie? No, to jest faktycznie trochę podobne do Skyrima i do tych wszystkich tych tam tawern. No to, ej, ten miecz by się trzeba było wziąć. Pewnie się nie O da. Jezu, jeszcze czytać. O, Ragnarok. Wojna. Co? Ktoś zabił Odyna? To są zapiski, znaczy głupie jest o tyle, że mogłoby to na przykład być napisane przynajmniej po norwesku, a napisy po angielsku. Bo to tak się traci klimat i że ona w ogóle po angielsku mówi i to jednak takie rzeczy są ważne, jak chcą tutaj robić takie klimaty wikingowe. To na przykład w serialu Wikingowie to oni czasem mówią, nie? Tam po norwesku, czy tam po jakimś Aha. staro. Znaczy przeważnie po angielsku, ale na przykład jak pierwszy raz się zetknęli z Anglikami, to niby nagle się... Damn it, who's there? Where's Coś, my son? co się drzesz, babo? No Bez ona szuka paniki. syna. Wyszło szydło z wora. Nie wiemy w sumie kto go porwał i tak dalej. Może było jakieś intro, ale nie, no chyba nie było. Ale w ogóle czemu ona tutaj akurat przyjechała? O, to ja nie wiem. Ej, tu byłem? Nie. Bo był taki sam dom i taki sam hełm w takim samym miejscu. Albo... Czekaj, ty się nie cofasz teraz? Nie wiem. No powiem wam tak. Człowieka małpy nadal brak. Nie byłem, bo tam jest jakiś obelisk. Się wszystkie świeczki palą. No ktoś pooświecał. Same z siebie się nie palą. Kurde bele. Mi się to jeszcze z Alanem Wake'iem kojarzy. Też było dużo biegania z latarką, tylko że jeszcze się strzelało oprócz No, tego. mnie ta gra właśnie tym strasznie denerwowała. Głupie to takie było. Aha, i żeby tego... Coś tam było z tym końcem, nie? Że trzeba było demo wykupić? Czy jak to tak? Nie wiem. Nie, no normalny był koniec. No coś tam było, że w demie coś tam. Chata puchatka. Czy latarka zadziała na człowieka małpę? Pewnie nie. Ale umiem biegać i mam nielimitowany sprint. A czemu biegniesz tam? A stąd wyszedłem? No, Dobra. za kamyk musi biec. Siema Slicer, witam, Mam witam. głowa. Głowa? Od czego głowa? Od jakiegoś Kozła. ofiarnego. Już wiadomo skąd się wzięło przysłowie kozioł ofiarny. No. Mm. Został złożony w ofierze. No i na przykład wcześniej coś tam gadała bez sensu, a tutaj coś było strasznego, ona nawet jej brew nie drgnęła. No bo ją zacisło, kurde, ze strachu. Czy będzie Była przypał? wiewiórka. Przypału brak. Teraz nie jestem pewna, czy ty się nie cofasz naprawdę. Nie. To był człowiek małpa. Ktoś chepnął. Ale to tak kurde wulgarnie, ohydnie. Ale zapociłem tego pada już. Ble. Autystyczni? Co to znaczy? Ktoś na czacie napisał, że są Skandynawowie. Autystyczni. Nie no, nie można tak o całym narodzie gadać. Pewnie dzik. Dzik z Radzionkowa. O, music.
przerażające. A czy tu jest otwarty świat? Nie, bo jak tam pójdę, to będę żył dalej? No spróbuj. Będę A, nie mogę. Ale fajnie. Fajne ograniczenie świata. To już można było zrobić, żeby spaść i się zabić. To by było trochę akuratniejsze. Morski dzik skarwi. Tu na szczęście nie ma żadnego morza nigdzie w pobliżu. Ale idzie się nawet do sterowania przywyknąć po jakimś czasie. W ogóle widzicie, to jest takie łatwe, bo macie nielimitowany sprint, nielimitowaną latarkę. Świecicie kiedy chcecie, biegniecie ile chcecie. No, w sumie to jest tak nie wiadomo o co chodzi i że to w ogóle ją nie dziwi, że tu się już oświetlają kurde drogowskazy wikingowe tajemnicze. Może wiatr zawiał i pół zdmuchnęło. Bo to paksowa wersja jest, to się zmieni. No może tak. Myślałem, że coś przelazło, ale to mi się zdawało. Latarka w delce. Za 100 zł. Co? Z tym, że z przestraszenia zrobiłaś tak. Nie. Coś tam rycy. Ej, Człowiek ej, małpa. podejdź do tego. Da się. Nie da się. No ale patrz na to. Czekaj, bo myślałem, że to idą też. Myślę, no nie rozumiem. Co to tak robi? Nie wiem. Da się podejść do tego. Ale on tak ino stoi. Człowiek bąkol. Nie no. Dawid jest wysoki, ale nie czarny. To kutanoid. O, takiego Pokemona jeszcze nie mam, faktycznie. Kuchwa. U! Ciekawe. Czyli idzie zginąć. Z tym nosem to prażyt. Aha, to są te... jak to się nazywa? Te kamyki to są pewnie Ania. Ja pierdolę. Dupiują. Ej, ale to było dziwne. Ja myślałem, że on się zbugował jakoś czy coś. No. To tak miało być. Dobra, to teraz zrobimy bez tego. Czyli to już jest z gatunku takich, co mnie nie straszą, no bo takie... Ej, a teraz go nie ma tutaj, nie? Jest. Musi być, no bo co jęczy. Może w innym miejscu go... Tu, uważaj. Ej, siedzi sobie. O kurde. Wszedł tu? No co ty? Biedny. Chyba ma astmę. Albo alergię. To nie wiadomo, no. Każdego szkoda. Powiem wam, taki podobny do tego. Podobny do z Beowulfa. Do tego syna, co... Kurde, jak on się nazywał? Grendel, o. Do Grendela, bo jak ktoś zna Beowulfa, czytał, chociaż wątpię, że czytaliście Beowulfa akurat. Ale może widzieliście film. Ja miałem przyjemność, no, średnią, czytać Beowulfa w oryginale. Znaczy, no, nie tam po starogermańsku, tylko po angielsku, to... No,
ciekawe, można przeczytać, no trochę tam wiecie, dupcenie, trochę tam mordowanie, takie klimaty. No tak większość sag tam skandynawskich i pragermańskich wyglądała. No w sumie nie dziwne, no bo to mitologia skandynawska, znaczy Anglicy swoją mitologię opierają na tym samym, co Skandynawowie no, mają wspólną i dużo germańskich krajów tak ma, wszystkie w sumie. Tu coś jest, kurtka. Może to dziecko. Nie, to jest kurtka po dziecku. A ona nie When mówiła, I że saw jest Espen's znalazła? jacket there on the ground, it felt like something inside me broke. I suddenly realized that this was really happening. He'd been taken from me. Ale przecież ona mówi dokładnie to samo, co było na początku. His little coat. Taka brzydka kurtka w ogóle. Kto taką kurtkę dziecku? Ale to I was będzie his koniec mother. I was domu. supposed to protect him. Przepraszam, nie wiem. He trusted me and I let him down, as I had so many times before. His jacket was a symbol of my failure. I promised myself I would find him and bring him back. Chyba koniec. I just hoped that was a promise. Aha. Continue. No, powiem wam... Temat do dyskusji generalnie, no. Menu się takie czarne zrobiło, nie wiem czemu, no to... Nie wiem, no moi drodzy, powiedzcie, no, napiszcie w komentarzach poniżej, jak wam się to podobało. My dziękujemy za uwagę. No i co? I czekamy na wersję, no, pełną generalnie. No. Tyle, no, pa pa.